الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гъуркьараб дарсида цӀалун аралдасан ккола, мурид жив вукӀи цогидаздаса цӀикӀкӀун гӀисяназдасан жив рикӀкӀалъулевлъун. Гьединго нилъеца цӀалун аралдасан ккола бищунго кӀвар бугеб рагӀи: فإن المريد, хӀалъунго мурид, لم يتميز عن غيره من الناس, цогидаздасан жив ватӀа вахъуларев, цинги إلا بالإقبال على الله وطاعته, жив вугила цогидаздаса ватӀа вахъуларевлъун, Аллагьасде вуссиялдалъунги, Аллагьасе тӀагӀат гьабиялдалъунги гуруго, وتفرغ عن كل ما يشغل عن عبادته, Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталдасан жив машгъул гьавулебщинаб жоялдаса жив вуссаравги гурев. Гьев чи ккулила цинги вуссаравги, гьев ккулила мурид. Амма мурид вугунани жив Аллагьасдеги вуссуларев, тӀагӀаталдеги цинги кӀвар дагьав, цинги гьединанго гӀибадаталдасан жив машгъул гьавулев жоялдасаги жив вуссуларев, гьесдаги цогидаздаги гьоркьоб батӀалъи гьечӀин абун. Дарс щун тун букӀараб ккола: وينبغي, рекъула, أن يكون له ورد, гьелъго муридасе рекъулила жиндие вирд букӀине, жинца абулеб хасаб магӀнавияб хӀалтӀи радалги бакъанидаги, устарас жинда тӀадкъараб. من كل نوع من العبادات, жиб-жиб гӀибадаталъул навгӀалдасан, жиб-жиб гӀибадаталъул навгӀалдасан. Муридасда ккезе рекъуларо цохӀо чӀумал тӀами гурони тӀукӀа жо гьабизе гьечӀебин абун. Цо-цо муридзабазул пикру гъадинаб букӀула жагьиллъиялъ. Жагьиллъиялъ кин, Хуласатул адабалда батун аза, Къуръан цӀали, какал рай кумалазул иш буго абун, цо-цоял къокълъун чӀула, фаризаяб какидаги бани цебе нахъе балеб цо-цо кӀи-кӀи ракагӀаталдаги, дуца ще витру балареб, тагьажуд балареб абидал авабинал, цинги лъалеб батула гъасда ХӀасан устарасул къуддиса сирруясул байт, Къуръан цӀали, какал рай кумалазул иш бугин абун, ай камилал чагӀазухъ. ХӀакъикъаталда мурад гьелдасан ккола мутӀлакъал суннатал, общий суннатал, бокьараб мехалъ вачӀун чияс ралел гӀамал суннатал, амма витраби, тагьажудал, авабинал, батӀалъи гьечӀо гьеб, тӀарикъаталда вугев вукӀа, гьечӀев вукӀа, кинасго разе суннатал жал бичӀчӀулев гури. Гьелъ устарзабазул рагӀиги жиб бичӀчӀизе ккола жиндир бакӀалда, бичӀчӀунгутӀиялъ цо-цоязго байбихьула дуба бугеб гьаниб бачизе, гьаниб бугеб хӀукму дубехун гьабизе, гьеб мекъи бу. Гьел жиндие вирд букӀинила. من كل نوع, кинабниги навгӀалдаса, من العبادات, гӀибадаталсан, يواظب عليها, жинца гьелда тӀадчӀи гьабулеб. Щегъоб жиб-жиб гӀибадаталдасанин абураб. Ибн ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикам ккола: تنوعت أجناس الأعمال, ай лагъас гьарулел гӀамалазул навгӀал батӀа-батӀиял лъугьанила цо гьечӀогоха. بتنوع واردات الأحوال, чиясда тӀаде рачӀулел хӀалал батӀа-батӀиял рукӀиналъ. Мисалалъе бусани, какидалъун бачӀулеб хӀал буго, гьединанго цинги кӀал кквеялдалъун бачӀулеб хӀал буго, салат битӀиялдалъун бачӀулеб хӀал буго, зикру бачӀиялдалъун бачӀулеб хӀал буго, жиб-жиб хӀалалъул бу жинди-жиндир рольги, Мисалалъе бусани, чияс ккулеб квен чанго батӀаяб букӀул. Ккулел салаталги чанго батӀаял рукӀул, гъов жиб-жиб салаталъул буго чиясе бугев витамин, гурищха, чиясе къаркъалаялъе къварагӀараб. Гьелъ гъов жиб-жиб гӀибадаталъулъги буго инсанасул цинги къаркъалаялъе къварагӀараб хӀал, гьелъ рикӀкӀинлъана гӀибадаталъул анвагӀал, гьелда тӀадчӀи гьабила. ولا يسمح بترك شيء منها في عسر ويسر. ЗахӀмалъи, къварилъиялъул жинца гьелдасан жу теларо, гьелдасан жу теларо. Цо-цоял лъугьула как къукъабизе ихтияр кьун бугилан, суннатал рагӀицин кколарин абун, гуриха. Сапаралъ ругема. Сапаралъ ругема как къукъабизе ихтияр кьуна, данде бусизе ихтияр кьуна, ще фарз, фарз бу, чи свакан вугониги базе кколев, амма суннатал гъосрала, суннатал гъосрала, нагагьлъун свакан кьижун кканани, суннаталъул къварилъи букӀуларо, фаризаяб какил къварилъи букӀула, бичӀчӀулев гури. МагӀна кколаро гъов, сапаралъ жив вахъидал, цохӀо фаризаяб как гурони бачӀо кӀиго ракагӀат дов мини иван лъугьайин абураб жо бугев гъоба? ГьечӀеблъидалха, сапаралъулъ тӀадеги чи вукӀине ккола, кӀванагӀан жинца гъол суннатал гьарулевлъун, гьелъ сапаралъ гьарулел суннатазе бигьалъи гьавун бу, фаризаяб какие гьечӀеб. ГӀодукӀун базе бегьула, вилълъун инаго базе бегьула, гурищха суннатаб как, вараниялда тӀад базе бегьула, бегьулеб къагӀида фукъагьаз бицун, гьелъ гъолъулъ бигьалъи буго, бигьалъи бу. Гьаб кинаб ккола гӀибадат чи Аллагьасде гӀагар гьавулев, Аллагьасде гӀагар гьавунагӀан сапаралъ вугев чиясеги лъикӀ гьечӀищ? Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо нилъ ругеб бакӀалдасан. Цоги гьаниб кӀвар бугеб жо бу, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамазда рехсулев вугел, дол тӀаде рачӀулел варидатал хӀалал риццизеги рекъоларо. Жиндир тӀарикъаталъул устарасда гурунани, устарасда бицулеб махаги дов чиясул состояние халабун, гӀадамал гӀемер ругищ гьечӀищ, рес бугищ гьечӀищ, гъов халабун. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хъодулеб буго гъодинал хӀалал цоги чиясда бициларила кин, لا ينبغي لسالك, рекъоларо, أن يعبر عن وارداته, жиндир тӀаде рачӀулел хӀалал цогидазе рицизе, кӀалилъин ккун рукӀула цо-цо муридзаби, жодорго хӀалал авцуясда рицулел. Ще, فإن ذلك يقل عملها في قلبه, гъос гъоб бициялъ, гъоб хӀалалъул действие рекӀелъ дагь букӀулила, гъолъ гьабулеб действие рекӀелъ дагь букӀула, ويمنعه, гъовги нахъ чӀвала, وجود الصدق مع ربه, Аллагьгун цадахъ ритӀухълъи букӀиналдасан, ще, асда бицун, досда бицун, гъосда бицун, цо дагьаб чӀухӀи рекӀелъе рехун кинабго хур. Гьелъ гъоб хӀал кӀванагӀан чияс бахчизе ккола, цохӀо жиндир устарасда бицила рес бугунани, гьечӀунани лъикӀаб хӀал, гъансени жанив гъобги лъунги вукӀина гури вугеб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ Шурнубияс хъодулеб бу ШархӀул ХӀикамал, Абул ГӀаббаси Мурсияс абуланила гӀуж ункъо бугила щуго гьечӀеб. Цо нигӀматалъулъ вукӀула инсан, цо балагьалъулъ вукӀула инсан, цо тӀагӀаталъулъ вукӀула инсан, цо гӀисян-гӀисянабиялъулъ вукӀула инсан. Хъодулеб ункъго хӀал буго чиясул дуниялалъул рукъов вукӀулеб. КӀванагӀан гъос хӀаракат бахъизе ккола, Аллагьас кьурал нигӀматазе шукруги гьабизе, балагьазе сабруги гьабизе, тӀагӀатги гьабизе, гӀисяналдаса жив рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъизе. Гьебго бакӀалда хъвалев, мурид кколила жиндир гӀужалъул чи. Заманаялдасан пайда бусулев гьечӀони муридасул пайда букӀуларила. أي يتأدب معه ويعطيه حقه, жиб-жиб гӀужалъе жиндир-жиндир хӀакъ кьелила. ЗухӀаялъ гӀужалъ зухӀаял, тагьажудалъ тагьажуд бан, витруялъ витру бан, авабиназул авабиназул бан, радалисал вирдал гьарун, бакъанидазе хадуб вирдал гьарун, гьоркьулъиялда дарс цӀалун, веце цогидаб гьеб низам цӀунизе ккола, низам гьечӀунани чиясул гӀумруялдасан баракат бахъ. كما يتأدب الولد مع أبيه, васас эменгун цадахъ цӀунулев адаб цӀунизе кколила гӀужилги. Заманаялъул, жакъа гьурудахъ биччалеб гӀулухъабаз заман. Мадраса лъугӀарал мутагӀилзабазги биччалеб буго гьурудахъ. ХӀакъикъаталда гъоз пайда гьабун букӀарани, ниж мегежги хъахӀлъарал, бетӀерги хъахӀлъарал чагӀи пенсиялде ине бегьулан церего, бегьулароанищха пенсиялде ин? فليكثر من تلاوة القرآن, Къуръан цӀалиялдасан гъос гӀемер гьабилила. من تلاوة القرآن العظيم مع التدبر لمعانيه, гьелъул магӀнабазул тадаббур гьабун. Гьаниб сулукалъул нухалда вугев чи хехго Къуръан цӀализеги лъугьинаб, жиб-жиб жоялъул стадия букӀул. МагӀна кколаро, цо-цо устарзабаз данделъиялда абураб рагӀи, цинги вирдал гьарейила Къуръан цӀаличӀогойин абураб, цо-цояз критика гьабунаб интернеталдасан, вирдал цере гьарулел ругила Аллагьасул каламалдасагилан. МагӀна ккола, Аллагьасул каламалде вачӀизегӀан чи подготовленный, къачӀарав вукӀи, хӀузур цӀунун бажарулевлъун гъафлаталда Аллагьасул калам цӀаличӀого букӀизе. Гурищха? Гъов вукӀине къачӀаравлъун, гьеб ккола мурад. Мурад кколаро вирдал Къуръаналдаса хирияб бугин абураб магӀна. Цин-цин гьитӀинаб лъимаде кагӀан хирияб лъикӀаб гьуцӀцӀу бугониги, гъосие кьезе кколеб жиндир тӀабигӀаталда рекъараб квен букӀула. Гурищ вугеб? ТӀабигӀаталда рекъараб квен букӀула. Гьеб магӀна буго гьанив вугеб. ЦӀалулеб махаги тадаббур гьабила, тадаббур гьабила, пикру гьабила магӀнабазул. Щиб гьабизе? Жив вукӀине Аллагьасул авамиразда нахъвилълъулев. أفلا يتدبرون القرآن, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, Сурату Нисалда. Гьединанго жив вукӀине жинца духовный жиндир хӀал, лъикӀаб хӀал, зарядка бусулевлъун. Гьединанго жив вукӀине квешаб хӀалалдасан лъикӀаб хӀалалде вачӀулевлъунги Фудайл ибн ГӀияз киниги. Къачагъ вукӀарав чи жив къадаласан улаго, гъосда рагӀула мадугьалихъ вукӀарав чияс Къуръан цӀалулев, юкьулелъул хъулухъ вукӀарав чи хав. ГьанжегӀаги заман щвечӀищила мекъса хьвадулел чагӀазе тавба гьабун руссизейилан, балагьилиган гъовсан гьав Къуръаналъул аяталъ асар гьабун. Гье, тадаббур гьабила. Ва тартилги гьабила гъос. Тартилги гӀодов биччан цӀали, لألفاظه, гъолъул алфазазе тартилги гьабила. Тадаббур кинха пикру гьаби? Тадаббур вуго магӀнаялде тӀаде кӀвар кьун, гӀараб мацӀ лъалев чи вугони. Цинги, гьединанго буго жинца суал цӀехун, Къуръан цӀалулаго гьалъул магӀна щиб абун, «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», Къуръан жаниб хъвавухъе, суал кколила, щиб жо кӀул чияс гӀелму щвеялъе. Гьединанго живго лъугьинчӀо Къуръаналъул магӀнаби гьаризе, мугӀтамадиял кьучӀал муфассируназда нахъвилълъун доз гьабураб гӀамал буси, Крачковскиясул, Прохоровалъул гӀицӀаб тӀехьги бусун лъугьун гуроха, гьединанго тафсиралги ру батӀа-батӀиял, гъозда гьоркьобги мухӀканаб сахӀихӀияб буси. Гьединанго жив вукӀине ккола цо-цо тафсиразда жанир рехсарал къисаби, цогидал мугӀтамадиял тӀухьдуз жал къабул гьаруларел, гъол къисаби жинца общий арениялда рицуларевлъунги, щай гъолъ гӀемераб адинагӀула, доб дабдинагӀула абун гӀемераб дагӀба-рагӀиялде, фитнаялде халкъ тӀамичӀого букӀине, бицулеб жо чиясул мухӀканги букӀине ккола, бицулеб жо. Гьебги кӀочезе рекъолар. وليكن ممتلئا بعظمة المتكلم عند تلاوة كلامه. Жив вукӀинила Аллагьасул калам цӀалулев заманаялъ кӀалъалев чиясул гӀазамат, кӀудулъиялъ цӀуравлъун. Ай, кӀалъалев чи, хитӀаб гьабулев чи Аллагьлъидал вугев цӀуравлъун. Недаго хъван бихьаралдасан ккола Европаялда ислам бусарав цуяв вачӀуланила Къуръаналъухъ гӀенеккизе. Досда амудал Къуръан цӀалулев чияс, дова вукӀарав мударрисас, мун гьаниве щайила вачӀулев, дуда гъобги бичӀчӀулареб махалъинаб. Гъос гъосие цӀакъаб рагӀи кьун, гъос абун буго, ГьитӀинаб лъимер мацӀ бицизе лъалареб эбел кӀалъалема эбелалъухъ балагьун чӀулила гъолда цебе гӀудукӀун кӀалибе ххаган, гъолда эбелалъул мацӀ бичӀчӀун гурила. Эбелалъул каламалдаса гъолъие унс ракӀ гъеб букӀиялъ. РакӀ гъеб букӀиялъха. Чанги христианав вуго, турист гӀараб улкабазде жани вачӀарав, как ахӀулев гьаракь рагӀидал жив ххаган хутӀар, яги Къуръаналъул цӀалулев аят рагӀидал жив ххаган хутӀар, гъолъие жиндирго хасаб ритмиги чувствабиги ру Къуръаналъ. БичӀчӀана гури, хасабха. Гьеб нилъее лъазе кколеб жо. ولا يقرأ كما يقرأ الغافلون, цӀалулеб Къуръанги цӀалила гъафулал гӀадамаз цӀалуледухъан. الذين يقرؤون القرآن بألسنة فصيحة, фасахӀалъиялда Къуръан цӀалулеб. Гурищха? Цинги макънал гьабун, бек-бекизабун, وأصوات عالية, гьаркьал рурхизарун, وقلوب من الخشوع والتعظيم لله خالية, жодор ракӀалги рукӀунга хӀалалъ хушугӀалдасан, Аллагьасукьа хӀинкъиялдасан, Аллагьасул гӀазамат кӀудулъиялдасан гӀицӀалъ. Гьаб заман ккола макънал гӀемераб заман, амма асар дагьаб заман. Нужеца халабе дуниялалъул рукъу жиги нужеда, дида жиги рагӀичӀоха. Къарияс Къуръан цӀалулев махалъ гӀазабалъул, цуяв кӀутун инигун рукъу варччун, лъабго къуги бан гурони вачӀичӀи машгиталел жиги рагӀани Дагъистанала. Я. Амма ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу гьединарав. Цоги-цоги чанги сахӀабияв ракӀ кьавун хварав. يقرؤونه كما أنزل من فاتحته إلى خاتمته. Гъоз гъоб цӀалулила рещтӀараб куцалъ алхӀамалдаса ахиралде щвезегӀан, ولا يدرون معناه, амма гъозда гъолъул магӀна лъаларила. ЦӀалу макънал гьарулев кӀигуруг. Гьеб абун ГӀабдулгьади Харсаца Шамалъул гӀалимчияс Нисириялда цӀалулев ма цо къоялъ дарсида, жив Египеталда вугев заманиялъ ГӀабдулбасит вукӀанила гӀазабалъул аят цӀалулев, خذوه فغلوه абун, жужахӀалде рехиялъул бицулевха. Дура машидал жанир ругел гӀадамал рукӀанила макъналъ асир гьарун, макъналъ гъафул гьарун, я салам, я салам абуле. Ой, какая красота, ой, какая красота. Кинаб красота букӀулеб, гудрал гран жужахӀалъур рехиялъ букӀулевиле? Гьеб бугоха, жакъа нилъеда гьанисан лъазе къварагӀараб жо. ولا يعلمون لأي شيء أنزل, жододаги лъалареб, сунде гӀоло гъоб рещтӀараб. ولو علموا لعملوا, лъалеб букӀараб анани гъоз гӀамалги гьабизе букӀараб. Лъалеб букӀараних. Гьаб гьанже цӀакъаб рагӀи. Чангияз абула, гӀализаби какуге, гӀализабасан жо абуге, баракат гьечӀолъи бихьула, веце цогидаб щив чи кколев гӀалимчи? Суалха. Гьеб бицулев гьаб тӀехьалда жаниб, цинги Адабу сулукил мурид, Къутбул иршади ва дагӀва ГӀабдуллагьица. Гурищха, Ал-ХӀабиб ГӀабдуллагьил ХӀадрамияс. Кутакаласан кӀвар бугеб жо жакъа лъазе кколеб, дида лъазе кколеб тӀуцебе, хадуб цогидаздаги лъазе кколеб кӀиабиз. Хъвадулеб бу, فإن العلم, гӀелмуйла, ما نفع, гӀелму бу жинца мунфагӀат гьабураб жо. МунфагӀат гьабулеб жо бу гӀелму. ГӀелмуялдаса мурад ккола الإفادة والاستفادة. Жинца чие пайда гьабизегӀан цебе, жиндиего пайда гьабиги, хадуб чие пайда гьабиги. ومن علم, щив чи вугониги жинда лъан, وما عمل, амма гӀамал гьабулев гьечӀо. فليس بينه وبين الجاهل فرق, гьесдаги жагьилчиясдаги гьоркьоб щибго батӀалъи гьечӀила. Гьелъ абуна ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда, гӀалимзаби абула Аллагь лъалел чагӀазда, гӀелмуялда рекъун гӀамал гьабун хьвадулеб, Аллагьасдаса хӀинкъун хӀарамаб рехун тулел, гурищха? Гьелъул шурутӀал гӀалимчи абун вукӀизе кканан гьечӀунани, гӀараб мацӀ лъалел чанги востоковедал руго, гӀараб мацӀ лъалел чанги жугьутӀал руго, гӀараб мацӀ лъалел чанги жасусал руго, ГӀараб мацӀ лъалел азарго батӀа-батӀал бизнесменал руго, гъоздаги абе нилъеца гӀалимчилан. Гьелъ абуна, щив чи вугониги жинцайила гӀелму лъазабун, ومن علم وما عمل, гӀамал гьабичӀого, فليس بينه وبين الجاهل فرق, гьесдаги жагьилчиясдаги гьоркьоб щибго батӀалъи гьечӀо. إلا من حيث إن حجة الله عليه, хӀакълъунгойила, гьев гӀалимчиясда тӀад бугеб хӀужжа Аллагьасулха, цӀехе, кӀалгьикъи, аккаду цӀикӀкӀарабу. Ще, хӀукуматалъул къануналда милицияс гьабураб нарушение, закон хвезаби цӀикӀкӀараб букӀула, ще гъос гъоб лъан гьабураб букӀиналъ, простой цоги чияс гьабуралдасаги. فعلى هذا, гьалда бан, يكون الجاهل أحسن حالا منه, жагьилчи вукӀулила гъосдасаги хӀалалъул рахъалъ лъикӀав. Гьаб жоялда бан, жагьилчи вуго лъаларев, лъаларин абун Аллагьасда цебе гӀузру бачизе цо гӀузру гӀаги буго къиямасеб къоялъ. ГӀалимчи вуго лъалев, лъазеги лъан жинца гъоб, хвезеги гьабурав, гьабизеги гьабичӀев, гъосие Аллагьасда цебе хӀужжа гьечӀо, хӀисабги Аллагьас гъосдасан цӀикӀкӀун гьабизу. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна, فعلى هذا يكون الجاهل أحسن حالا منه, гьалда бан жагьилчи цин-цин ва дов гӀалимчиясдасаги хӀалалъул рахъалъ лъикӀав вукӀун. ولذلك قيل, абуна, гьелъие гӀоло абунила, كل علم, кинабниги гӀелму, لا يعود عليك نفعه, дуде гьеб гӀелмуялъул мунфагӀат бачӀулареб, буссулареб, فالجهل أعود عليك منه, жагьиллъи дуе гьелдаса пайда цӀикӀкӀараб бугил. Жагьиллъи гьелдаса пайда цӀикӀкӀараб бугил. Гьаб жакъа къуялъ лъазе кколеб жо. Жакъа къуялъ гӀелмуялъул цӀаруда гъоркь рахчаралги гӀемерал руго. Гьелъ тӀарикъаталъул устарзабаз назмабазда хъваледасан ккола, цинги гӀелмуялъул цӀарухъе цӀалдулел чӀинкӀилзабаз цӀамуда бурухь балеб бицулеб буго хабар. ТӀукӀа жо лъалев инсан ракьалда гьечӀев гӀадин, гӀелму бугев мункирги камуларо гьуркьусайин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, цохӀо лъаялъ жо кьоларо, тухтерасда лъалеб буго гӀаракъиялъул зарал, хъалиялъул зарал, цогидалъул зарал, миллионуха цогидасасеги цӀикӀкӀун. Щиб кьелеб гъоб лъаялъ гъосие жинцаго лъулъун бачулебги бугунани, гӀаракъи, водка, коньяк бухӀун бачулебги бугони, кьезе бугеби? ГӀаксалда гӀадамаз абизу, я вац, цогидаздани лъачӀого букӀизе те, мун гӀаги щиб абулев гьаб абулевилан. Гьебго жо абизе бу цӀалараздаги батӀалъи гьечӀо. Гьел чи вукӀине бегьуларо гӀелмуялъул маскировкада гъоркь вахчаравлъун. Гьелъ жакъа къуялъ гӀелмуялъул гьайбат цӀунунгутӀиялъ, гьеб буго гӀадамал цӀаларал чагӀаздасан гаргадиялъе ккарал асбабаздасан цо сабаб. Гьелъ гъоб гьайбатги цӀунизе ккола гӀелмуялъул. Гъоб гьайбат цӀуничӀеб махалъ, гӀадамазда нуж гаргадугейин абун дол гӀадамал чӀоларо, гьебги кӀочезе рекъоларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб цӀунизе. Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул рагӀи буго: «لو كان للعلم من دون التقى شرف». ГӀелмуялъе букӀараванани Аллагьасукьа хӀинкъиги гьечӀого хиралъи, цохӀо цӀаларавин абун, цохӀо диплом бугевин абун тӀукӀа жо къварайчӀого, «لكان أشرف خلق الله إبليس», халкъалъул бищун хирияб жо иблис букӀинанила, щайин абунани, илбисалда 99 гӀелму лъалила. Цоги шагӀирас хъвадулев: «إبليس أعلم أهل الله قاطبة», иблис бугила Аллагьасул агьлуялъул, Аллагьас бижарабха ракьалда бугеб бищунго лъалеб. «والله», Аллагьги вугила, «يلعنه», гьелъие нагӀана кьулеб, «والبدو», гӀалахалда ругел гӀадамалги ругила гьелъие нагӀана кьулел, «والحضر», шагьарабахъ ругел гӀадамалги ругила гьеб иблисалъе нагӀана кьулеб, жиб бищунго ракьалда лъалеб букӀигун цадахъ. Амма жиндир гӀамалги гьечӀеб, гьединанго Аллагьасукьа хӀинкъиги гьечӀеб. Гьеб нилъеда данисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. ГӀелмуялда хурхараб жоялъулъ тӀокӀалъ нахъе баянго хъвазе рес гьечӀо. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул байтал ккола, ихлас бугезул хӀакъалъулъ жинца хъварал: «قد مات قوم وما ماتت فضائلهم». Цо-цо гӀадамал ругила жал хварал, амма жодор хиралъалаби хвечӀел. Жиндирго ал-Имаму ШафигӀиясул хвечӀеб киниха хадубехун, жив гьал байтал хъварав вугониги. «وعاش قوم», цо-цо гӀадамал ругила гӀумру абулел ругел, «وهم في الناس أموات», жал гӀадамазда гьоркьов хвараллъун ругел абун. Аллагьас нилъ чӀагояздасан гьареги, магӀнавияб куцалъха, загьирияб чӀаголъи хӀайваналъеги букӀулеб жо. «وليكن لك أيها المريد», ле мурид, дуе букӀайила, «حظ من التهجد», тагьажудалдасан хӀаз. Мун вукӀа бутӀа, дуца тагьажудалдасан кколевлъун вукӀайила мун. «فإن الليل», сордо, «وقت خلوة العبد», гьеб бугебго лагъ гӀадамаса ватӀаяхъа чӀун Аллагьасде вуссулев гӀуж, «مع مولاه», жиндир БетӀергьангун цадахъ жив батӀаяхъа чӀун Аллагьасде вуссулев. «فأكثر فيه من التضرع», дуца гьелъулъ гӀемер гьабе тадарругӀ, хӀели. «والاستغفار», мунагьал чуриги дуца Аллагьасдасан тӀалабе. Гьанже гӀемерисез букӀулеб ишкал бу сордо гьитӀинлъараб мехалъ тагьажуд баялъулъ. Нижеда вугеб цо къуябаз масжидалда къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс цӀехун букӀараб гьаб масъала. Гьаб масъала. Къасе кьижичӀого тагьажуд базе бегьулищ, хасго сордо гьитӀинлъараб мехалъ? Гьанже цо дагьаб хадуб руали как ахӀула, цоги тӀубан, цинги 59 минут гьараб мехалъ. Гурищха? Кьизе чиясе заман букӀулар. ФатхӀул ГӀаламалда хъвалеб бу, гьединанго Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, Мавакъифу Садаталда хъвадулеб буго, чиясда вахъизе кӀулев гьечӀунани, гъос бугули какда хадуб тагьажуд базе бегьулила, хадуб витруги бан вегизеги бегьулилан. БичӀчӀана гури? Гьедин бегьулин абун, бачӀого теялдасаги гъодин лъикӀаб бу, амма радакьаги вахъун, тагьажудги бан, витруги бан, гьелъулъ ишкалго букӀинищха? Нагагьлъун свакан вачӀарав чи вугунани, вурчӀиялда жиндир хӀинкъи бугев, цинги вурчӀиялда хӀинкъи бугев, бачӀого хутӀизехъине вугев, гъов чияс жинца къасе кьижизегӀан базе бегьула тагьажуд. Гьеб ккола Мавакъифу Садаталда Сайфулла Къадияс хъвалеб бугеб, къуддиса сирругьу, гьединго ФатхӀул ГӀаламалдаги рехсулев. «وناج ربك», дуца Аллагьасдехун мунажа гьабе, магӀнавияб кӀалъай гьабе, «بلسان ذي ذلة», гӀодобегӀанлъиялъул мацӀалдалъун, ай мунго дудаго гӀодовегӀан вихьиялъул мацӀалдалъун, «والاضطرار», чӀвачӀвадиялъул, «Я Раб, я Раб» абун, «عن قلب متحقق بنهاية العجز», рагӀа-ракьаналде щвараб дур гӀажизлъи хӀакъ гьабурав чиясул рекӀедасан жиб бугеб киниг. Щегъо бугеб, щегурелъидал чиясда живго гӀодовегӀан вихьанагӀан бачӀулеб жо буго Аллагьасул рахъалдасан ругел мавагьибал. ЧӀухӀи рекӀелъе реханагӀан, гъосие гъо щвезеги щоларо, чӀухӀих. Амма нахъасан балагьараб мехалъ нилъ чӀухӀарал ругищ гьечӀищилан абунани, гӀемерал жал руго нилъер, нилъ высший маркаялъул чӀухӀарал рукӀиялде тӀуритӀел гьабулевха. ТӀуритӀел гьабулевха. Высший маркаялдеха. Гурищ вугев? РетӀулеб ретӀел букӀа, рекӀулеб машин букӀа, номеразухъ кьулел миллионал рукӀа, цингиха чанго азар-азар кьурал баргъичал рукӀа. Гьелъ ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизида рагӀидал жиндир гӀагарав васас 1000 диргьамги кьун баргъич босун бугин абун гъос гъосухъе хъварал рагӀаби руго. Дуца 1000 мискинчи кваназеги гьавейила гьеб гӀарцухъ. Маххул баргъичги байила, гьелда тӀадги хъвайила дуца. Цинги Аллагь гурхӀагийилаха жиндир, цинги лагъасда, жинда жиндирго напсалъул къимат лъарав абун. Жинда жиндирго напсалъул къимат лъарав абун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ абуна Къуръаналда жаниб: «إنما الصدقات للفقراء», садакъа бугеб гуйла мискинал чагӀазе. Нуца бечедал олигархал садакъа кьулеви? Кьоларо. Аллагьасул рахъалдасан ругел мавагьибалги, садакъаби, гъол ругила: «إنما الصدقات للفقراء», мискинал хӀелулел чагӀаз, гьарулел чагӀаз. ГьецӀад гьарулиман нилъеца гӀалахалде рачула херал руччаби, унтарал лъимал, цинги хӀайванал, ретӀулел ретӀегицин нилъеца гӀаксал ретӀула, нилъерго зул Аллагьасда цебе гӀодобегӀанлъи нилъеца загьир гьабун гурищ бугеб? Аллагь нилъеда гурхӀун, Аллагьас нилъее цӀад базе букӀиз, وغاية الانكسار, рагӀа-ракьаналде щвараб ракӀ бекиялда аскӀобги. Гьеб мехалъ хӀасуллъулеб жо буго. Нижеего къулетӀ мунса ГӀали-хӀажияс бицараб ккола, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, къиса дида тӀухьудасан цӀалуман тараб жо гуро бугеб. Цо гьудула, цо гьудул вачун вукӀун вугила налъухъ, гӀарацги бусизабун Басра абулеб шагьаралде доб заманиялъ даран-базар гьабизе цадахъ цинги вачун. Нухда улаго гьанже гьудулас байбихьун гъов гьудул чӀвазе, гъов гӀарац жиндиего бахъизейилан. Ав гьудулас абун гъосда жив чӀвазегӀан цеве цо кӀиго ракагӀат какил базе щейин толаревилан. Тенихайин абун тун вас ав базе, суждаялде арама лъугӀуларила асул сужда, лъугӀуларила, лъугӀулищха, как бан лъугӀарабго чӀвазе вугелъидал ав. ГӀемераб цӀакъ гӀудиялъ, хӀелиялъ Аллагьасда цеве тӀаде битӀизабун ярагъги асул гьудулги вуго асда, вачӀун цуяс довегӀаниса речӀчӀун жуги чӀван вуго гъав чи, ав чӀвазейилан чӀарав асул гьалмагъ. Ас ахӀун асда, ле, чи мун щивилан, гъос абун буго, гьеб дур дугӀаялъе Аллагьас жаваб гьабизе витӀарав малаик вугинавха. Гьединаб хӀелараб рекӀелъан бахъараб букӀиз ккола дугӀа. Уц хвани гьан, гьуку бекани цӀул, кӀиябго рахъалдасан «мне потерять ничего» илеги абун гьабулеб дугӀаялъ гьадин кквезе ккун кверал жо кьулеви? Кьоларелъидал. Гьелъ абуна къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс, ниж хӀежал ругел заманалъ гьанже цӀад гьари букӀи щак гьажу бугилан. Ще, домаха цӀад гьаризе рахъуланила, руччаби, лъимал, хӀайваналги рачун, гӀудун, хӀелун рукӀуланила, дозда лъаланила цӀад бачӀунеб ракъуца хулелъ. Гьанже гъо цӀад гьаризейилан къватӀир рахъанигийила, гъозда лъалила нагагьлъун цӀад бачӀуниги ракъуларелъи, КамАЗаз Краснодаралдаса, Ростовалдаса ханжу бачӀулелъи къандалъаби цӀун-цӀун мусун гурищха? Гьеб кӀияздаго хӀелиялда гьоркьоб батӀалъи букӀинари? БукӀулелъидал, гьелъ дугӀаялъе къваригӀараб жо ккола ракӀ беки. واحذر أن تدع قيام الليل. Мун цӀуне дуца къасе тӀаде вахъи теялдасан. فلا يأتي عليك وقت السحر, дуда тӀаде радакье гӀуж бачӀугейила, إلا وأنت مستيقظ, мун вурчӀун вукӀунго руго, ذاكر لله سبحانه وتعالى, Аллагь рехсулев. Гьединго руго дуда тӀаде радакье гӀуж бачӀуларелъун мун вукӀугейил. Жакъа къоялъ будильник гьалуго, гьаб буго, доб буго кьабизе, кинго, рогьалил как ахӀизегӀан цебе дагьаб заманиялъ бугонигицин, тӀадеги вахъун, цо дагьаб макъа ракагӀаталги ран дагьал ругонигицин, дугӀа гьабураб гӀадинасеб, цинги бакъ, магӀнавияб бакъ щвараб къо букӀуларо букӀули. Гьеб лъала гьелде ругьунав чиясда, ругьунав чиясда. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ радакье рахъиялъе ругел хиралъалаби ру тӀуцебесеб Аллагьас радакье рахъулев чи реццуну: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا абун. Гьел гӀадамал ругила, муъминзаби реццулеб бакӀалда жал, регараб бусадасан жал тӀаде рахъун, Аллагьасдехун жодоца хӀели-гьари гьабулел гӀадамал, Аллагьасул рахӀматалде хьул лъун, Аллагьасдаса хӀинкъун, Сурату Саждаталъул 16-абилеб аят. Гьединго Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамазул гӀаламалъунги гъоб буго: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Жал рукӀанила сурдуялдасан жал дагьал кьижулелъун, وبالأسحار هم يستغفرون. Радакье рахъун Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабулеллъунги. Сурату Зарият, 17-абилеб, 18-абилеб аят. Гьединго Аллагьасе радакье рахъун гӀибадат гьабулелги гьабуларелги ращалъизеги ращалъуларо хӀадисазда бицухъе. Къад къуялъ гьабураб гӀибадаталдаса къаси гьабураб гӀибадат хириябги букӀулебищ, къад гъов чанго чиясда бихьизе бегьула, гӀужбу-рияъ жубазе бегьула, къасе бихьуларо. Гьединанго алжаналде лъугьиналъеги сабаб гьеб ккула. ХӀакъикъаталда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда абулебги ккула: «ВагӀлам, дуда лъай, анна шарафал муъмини, муъминчиясул хиралъи, къиямугьу биллайл, гьев вугила жив радакье Аллагьасе вахъиялда бараб». Гъол гӀадамазе хасаб нур букӀулин абула къиямасеб къуялъ. Ва гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас реццарал гьел ккула, Аллагьасул рахӀмат тӀаде рещтӀиялъе сабаблъун бугебги гьеб ккула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб цо. КӀиабилебги фаслун, фаслуйла. Ва кун, мун вукӀа, айюгьал мурид, ле мурид, мун вукӀа, фи гъаятил игӀтина, рагӀа-ракьаналде щвараб дуца кӀвар гьабулевлъун, би икъамати салаватил хамс, щуябго как дуца мухӀкан гьабун баялда, би итмами къиямигьинна ва къираатигьинна, гьезулъ эхетиги, цӀалиги ва хушугӀигьинна, хушугӀги кинабго дуца мухӀкан гьабулевлъун мун вукӀайила, ва рукугӀигьинна, гъозул рукугӀги, ва сужудигьинна, гъозул сужудги, ва саири арканигьинна, цогидал арканалги, ва сунанигьинна, цогидал суннаталги, гьел мухӀкан гьарулеллъун мун вукӀайила. Гьаб буго кутакалдасан кӀвар бугеб жо. Ибну ХӀажарица тӀухьдузда рехсулеб ккола жиндир ТухӀфат гурел цогидал тӀухьдузда, Фатавал Хъвартихьуниялда жаниб гьеб рехсулеб бугеб, цохӀо къаде какилъ чияс балеб фаризаяб къаде какилъ бугила 600 суннат. 600 суннат. ХӀакъикъаталда как чияс кӀванагӀан мухӀкан гьабунагӀан чиясе гъолдасан пайдаги буго, тӀерен гьабунагӀан, мукъсан гьабунагӀан мукъсанлъиги буго. Гьеб хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда. ИгӀлам, дуда лъайла, аннал хушугӀа самратул иман. ХушугӀ, Аллагьасукьа хӀинкъун как бай, гьеб бугила иманалда тӀад бараб пихъ. Ва натижатул якъин, чиясул якъин букӀиялъул натижа, сущностги. Алхасили би жалалиллагьи гӀазза ва жалла. Аллагьасул кӀудулъи лъаялдалъун чиясе жиб хӀасуллъулеб. Гъосда лъалеб бугунани жив лъида цеве эхетулев вугев. Щив гьев ханзабазулги хан, Халикъ БетӀергьан. Гьеб кинабго лъалеб бугунани, гьебмаха гъов чиясул хӀинкъи бачӀулила. Гьел чанги чи рукӀарал какиде эхетараб махалъ багӀарлъулел. Гьединанго Бадруддин ХӀасани абун, Дамаскалда вукӀарав бергьарав гӀалимчи абула, 100 сунат цеве вукӀарав, 800 матн рекӀехъеде лъалаан гъосда. Бащдаб сагӀаталъ цеве гъов лъугьуланила какие хӀадуризе, жив Аллагьгун дандчӀвазейин вугин абун. Гьелъ хъвалеб ал-Имаму Гъазалияс хадубги ИхӀялда: «Ва ман рузикъа залика», щив чи вугониги Аллагьас гьев чиясе кьун хушугӀ, жиб иманалъул пихълъун жиб бугеб, якъиналъул натижалъунги жиб бугеб, «фаиннагьу якуну хашигӀан фиссалат». Аллагьасул гӀазамат, кӀудулъи лъалев чи гьев вукӀулев какилъ хӀинкъарав. Ва фи гъайри салат, как гурелъулъги. Бал фи халватигьи, рукъов, ва фи байтил-мал, байтулмалалъулъги, байтулмал, гӀарац, хазина, духъ бугониги хӀинкъарав вукӀул ГӀумар асхӀаб киниги, радияллагьу гӀангьу, ва фи байтил-мали гӀиндал хӀажалъиялда аскӀоб. Фаинна мужибал хушугӀ, Аллагьасукьа хӀинкъи тӀад сунца хабулеб, магӀрифату итӀилагӀиллагьи тагӀала гӀалал гӀабд, лагъасде Аллагь вакки лагъасда лъалеб бугунани, ан тагӀбудаллагьа кааннака тарагьу, дуца Аллагьасе лагълъи гьабейила, дов Аллагьасда мун вихьулев гӀадинан. Гъодинаб чиясул якъин, магӀрифат, лъай чиясул бугеб махалъ, рес гьечӀила чи какилъ хӀинкъичӀого. Цинги гьелъ абулев: «فإن موجب الخشوع معرفة اطلاع الله تعالى على العبد ومعرفة جلاله», Аллагьасул тӀадегӀанлъи чиясда лъайги бугила. «ولذلك», гьелъие гӀоло, «روي», бицан, «عن بعضهم أنه لم يرفع رأسه إلى السماء», гьезул цунигиял зубалазде бетӀер борхичӀила 40 سنة, 40 суналъ, «حياء من الله سبحانه», Аллагьасдасан нечун, «خشوعا له», Аллагьасдасан жив хӀинкъун абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаниб ИхӀяалда хъвалеб ккола ХӀатамул Асамица как балев вукӀараб къагӀида, гьаб лъазе кколеб жо ба. ХӀатамул Асамидасан бицулеб, гъосда цӀеханила кин дуца как балеб абун. Гъос абунила: «فقال: إذا حانت الصلاة أسبغت الوضوء». Какил гӀущада жинца какичури мухӀкан абулила. «وأتيت الموضع», как балеб бакӀалде вачӀула, «الذي أريد الصلاة فيه», как базе жиндие бокьараб. «فأقعد فيه حتى تجتمع جوارحي», дир лугбал ракӀаризегӀан жив чӀулила гъува. Ай, гӀедегӀун хулаго нилъеца гӀадин, хӀухьелги ккун, Аллагьу акбариле гамун гӀодоре унгуроха. Цинги цин жив рахӀат гьабун гӀодов чӀуйла. «ثم أقوم إلى الصلاة», цинги дун какиде вахъула. «وأجعل الكعبة بين حاجبي», КагӀба абула жинца цебе. «والصراط تحت قدمي», жив сираталда адугев киниги, сират жиндир хӀатӀида гьоркьугев киниг. «والجنة عن يميني», алжан кванараб рахъалда, «والنار عن شمالي», жужахӀ квегӀараб рахъалда. «وملك الموت ورائي», малаку мавтги жинда нахъугев киниги. «أظن آخر الصلاة», жинцеб ахирасеб балеб как бугеб киниги, тӀукӀалъ базе гьечӀеб жо хвезе вуго гӀадинан. «ثم أقول بين الرجاء والخوف». Цинги жив чӀулила Аллагьасда цеве, Аллагьасул рахӀматалде хьуллъиялдаги, Аллагьасукьа хӀинкъиялдаги гьуркьу. «وأكبر تكبيرا بالتحقيق». Жинца Аллагьу акбар абулила хӀакъ абун, Аллагь кинабниги жоялса тӀадегӀанав вукӀиялде тӀуритӀил абун. «وأقرأ قراءة بالترتيل». Жинца къираат цӀалулеб цинги гӀодов виччан берцинго. «وأركع ركوعا بتواضع». ТавадугӀалда хӀелун, гӀодов виччан, чӀухӀечӀо байла жинца гьабула рукугӀ. «وأسجد سجودا بتخشع», Аллагьасукьа хӀинкъун суждаги гьабула. «وأقعد على الورك الأيسر», цинги квегӀаб руху къутӀиялда гӀодов чӀула. «وأفرش ظهر قدمها», гьеб хӀатӀил къадам жинца бегизабуйла. «وأنصب القدم اليمنى», кванаралъул эхетизеги гьабун, «على الإبهام», кӀудияб килщалдаха, хӀетӀелъулеб куц. «وأتبعها الإخلاص», гьелда хадуб жинца ихласги билълъинабула, Аллагьасе гӀоло байги. «ثم لا أدري», жинда лъаларила, «أقبلت مني أم لا», дидасан къабул гьабунищ гьеб, гьабичӀищин абун. وقال ابن عباس, ица абунила, رضي الله عنهما: «ركعتان مقتصدتان», гьуркьухъеб кӀиго ракагӀат, «في تفكر», пикруги абун чияс балеб бугеб, «خير», лъикӀаб бугила, «من قيام ليلة والقلب ساه», ракӀги гъафуллъун сурдуйнагӀан чияс гьабураб гӀибадаталдасагила. Гьелъ как бикъизе бегьулар. Жакъа руго гӀемерисел какил цӀурзаби, какил цӀурзаби. Гьаниса цо тӀун, дубаса цо тӀун, гъубаса цо тӀун бекерараб как гьабула. ЦӀалулеб жоялъул мухӀканлъи букӀизе ккола. Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев тӀуцебесеб том, 148-абилеб страницаялда: «ويجتهد في الفرق بين الضاد والظاء». ЦӀакъ бахъилила гъол хӀуруфазда гьоркьоб батӀалъи гьабиялъулъ. Аварагасул хӀадисги рехсулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «أسوأ الناس سرقة», гӀадамазул бищун квешав, бикъиялъул рахъалъ, цӀудиялъул рахъалъ, «الذي يسرق من صلاته», жиндир какидасан бикъулев чи кколев, хӀадис имам АхӀмадица бицулев. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Ибну МасгӀудицаги Салману Фарисиясги, радияллагьу гӀангьума, абуланила: «الصلاة مكيال» бугин, как бугин, цинги инсанас жо жиндалъун буцулеб жоха къали. «فمن أوفى استوفى», дуца дов къали цӀун банани, цӀун дуеги кьеларищха? Дуца как мухӀканго суннатал, гьайатал, арканал цӀун банани, цӀун дуеги кьулеб. Цо гъоб къулгьу ахада цо дагьаб жуги гьабун чӀехьадани гъолда рекъараб дуеги кьела, гурищха? Гьелъ какила нуеца тӀубазабун байинаб. وأشعر قلبك قبل الدخول في الصلاة. Дуда лъайила мун какилъе лъугьинегӀан цебе, дуца халабе, чувстваби гьаре, عظمة من تريد الوقوف بين يديه جل وعلا. Мун жинда цеве чӀулев чиясул тӀадегӀанлъиялъухъ дуца халабел, лъида цеве мун чӀулев абун. واحذر, мунги цӀуне, أن تناجي ملك الملوك, ханзабазул ханасдехун дуца мунажа кӀалъай гьабиялдасан, وجبار الجبابرة, гьединго къагьру абулезда, хӀалабулезда тӀадги хӀалабулев ханзабазулги хан, БетӀергьанасдехун дуца гьабулеб букӀин мунажа, дуда лъайла. واحذر, мун цӀуне, дуца гьединан ханзабазулги ханасдехун мунажа гьабиялдасан, بقلب لاه, гъафулаб ракӀгун дуца Аллагьасдехун магӀнавияб хитӀаб гьабиялдасан, مسترسل في أودية الغفلة, гъафуллъиялъул кӀкӀалабахъ биччан тун бугеб, гьабниса дувана, дуваса гъувана, ассаламу гӀалайкум абидал гъов цо базаралдаса къватӀив вачӀун ватана. Гурищха? والوساوس, васвасазул кӀкӀалабахъги, جائل, хьвадулев вукӀун, في ميادين الخواطر والأفكار الدنيوية, дунявиял пикрабазулъги, гьединго дунявиял рекӀеда хъатӀулел жалабазулъги мунги хьвадулев вукӀун, гьединан как баялдаса мун цӀунел. Аллагьас Къуръаналъ жаниб абулеб буго, Сурату Нисаалъул 43-абилеб аяталда: «ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى», нуж какилъе лъугьунгейила нужги мехтун рукӀун, «حتى تعلموا ما تقولون», нужеца абулеб жо нужеда лъазегӀан. Ва гьаниб гӀаракъиялъул хӀакъалъулъ бугониги, ИхӀялда хъвалеб буго, чанила вуго как балев чи гӀаракъи гьекъечӀев, амма гъосда лъалеб гьечӀев жинца каки щиб цӀалулев вугев гьамун. Гуриха, чанила вугев? Гьел какилъе лъугьараб чи вукӀине ккола жинца цӀалулеб жо жинда лъалевлъун щиб гьабулев гӀаги жив вугев гьанивин абун. «فتستوجب المقت من الله», дуца гьедин гъафуллъиялда как бани мун вукӀулила Аллагьасдасан ццин бахъиялъул рецӀел, Аллагьасдасан цинги тӀалъаравлъун. «وطرد عن باب الله», Аллагьасул баб муцӀихъан вачахъаравлъунги вукӀула мун. وقد قال عليه الصلاة والسلام самуна: «إذا قام العبد إلى الصلاة», лагъ какиде вахъидал, «أقبل الله عليه بوجهه», Аллагь гьесдехун вуссула. «فإذا التفت إلى ورائه», дов как балев чи нахъехун вуссидал, «يقول الله تعالى», гьес абула: «ابن آدم», я Ибну Адамила, «أالتفت», мун вуссизейищила вуссарав, «إلى من هو خير له مني», дидасаги лъикӀав чиясде абун. «فإن التفت ثانية قال مثل ذلك». Вуссидал нахъеги абулила гъодинанго. «فإن التفت الثالثة», лъабабил нухалъ вуссидал, «أعرض الله عنه», Аллагь гъосдасан вуссул. «فإذا كان الملتفت بوجهه الظاهر», загьирияб гьумералдалъун гъов чи жив вусси, гъов жиб бугулъараб заманиялъ, «يعرض الله عنه», Аллагь гъосдасан вуссулев, «فكيف يكون حال من», кинила гьев чиясул хӀал букӀулеб, «يلتفت بقلبه في الصلاة», жиндир каки жив рекӀедалъун вуссулев, «إلى حظوظ الدنيا وزخارفها», дуниялалъул бутӀабаздеги, дуниялалъул берцинлъиялдеги, «والله سبحانه وتعالى», Аллагьги вукӀун вугеб хӀалалъ, «لا ينظر إلى الأجسام», чурхдузе балагьулари, «والظواهر», загьираздеги, «وإنما ينظر إلى القلوب والسرائر», жив балагьулев вуго ракӀазухъги, рекӀеда жанир ругел балъго-лъалабазухъги. Цинги гъова жаниб батула гъосул къварагӀел гьечӀебщинаб. Цояс как бан буго, имамлъи гьабун, гьанже гъафуллъарама гъос абун буго нахъа ругезда: «Я, вацалин, субхӀаналлагь абун кантӀизеги щейин хавичӀевилан». Нахъ ругес абун буго, гьеб замане жо ухӀлев кадушка бахъулев вукӀанилан. Гуриха. «واعلم», дуда лъай, «أن روح جميع العبادات», кинабниги гӀибадаталъул рухӀ, «ومعناها», гьелъул магӀнаги, кӀалалъул букӀа, какил букӀа, вирдазул букӀа, «إنما هو الحضور مع الله فيها», гьелъулъ бугеб хӀузур бугил. Гьел ХӀасан устарас хъвадулев, къуддиса сирругьу, 1000 бачараб зикруялдаса гъафулго цо хӀузуралда бачараб цо лъикӀ бугин абун. Амма хӀузур гьечӀогуйин бачичӀо теларуще, сразуго чи генерал вахъуларелъидал, сразуго чи валиги вахъуларо, рес гьечӀо гъос дадаккун, дадаккун, дадаккун тӀад хӀалтӀи гьабун, жиндир гъов хӀузур даим гьабичӀого. فمن خلت عبادته عن الحضور, щив чи вугониги гӀибадат гӀицӀлъун хӀузуралдасан, فعبادته هباء منثور. Гьев чиясул гӀибадат бугила гьуруда хъараб. Гьеб жакъа исламалъул цӀаралда гьарулел жал гӀемерало. ГӀемералха. Данде лъалабиги руго, гӀуцӀалабиги руго, гьабги буго, добги буго, доб чиябги буго, хӀузур гьечӀолъиялъ, ихлас гьечӀолъиялъ файда дагьабги буго. Гьелъ абуна Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс: «الأعمال صور قائمة», чияс гьабулев гӀамал, лъикӀаб гӀамал гьел ругила суратал, статуяби, «وأرواحها وجود سر الإخلاص فيها», гьелда жаниб бугеб рухӀ гьеб кколила ихлас гьеб гӀамалалъулъ букӀин. Ихлас гьечӀунани, статуяби гӀадинасеб жо бугила гъоб, бихьизе бугеб, цӀаруе бугеб, амма нахъе хутӀиялъулъ асар жиндие гьечӀеб. Миллионал хвезарулеб цо жоялъе хадуб, доб цебеса ун хадуб, довго ункъо чиги машгитала, довго щуго чиги цинги кумекалъе, довго 10 чиги кида лъазабуниги хубал къачӀазе. Гурищха? Хубал къачӀазе. БитӀун букӀини? БукӀуларелъидал. ومثل الذي لا يحضر مع الله في عبادته. Аллагьгун цадахъ гӀибадаталъул хӀузур гьечӀев чиясул мисал: مثل الذي يهدي إلى ملك عظيم وصيفة ميتة, кӀудияв цо ханасе хварай жарият, гъараваш кьурав чиясда релълъун вугил. Цо хварай гӀадан йитӀулев вуго асха сайгъат гьевун ханас. أو صندوقا فارغا, яги чӀобогоясеб гъамас. Цояс бахӀаралъе битӀулеб буго берцина чӀухӀараб гъамас. Гурищха, амма жаниб щибго гьечӀеб. Дойги кӀулев цинги бриллиантал цӀун бугеб мигъав бинавха. فما أجدر بالعقوبة, гьесдаса рекъарав чиго вугищил гӀакъуба гьабизе, وحرمان المثوبة, Аллагьасул рахъалдасан бугеб ажру кириялдаса махӀрум гьавизеги гьесдаса рекъарав чи вугищина. Гьеб буго жакъа къуялъ лъазе кколеб жо. Нилъеца гьаниб тела дарс, тӀасияб дарсида нилъеца нужее бицизе буго жамагӀаталда тӀадчӀи гьабиялъулъ. КӀвар бугеб масъала ккола, жакъа къуялъ гӀадамаз бичча-бихъанти гьабулеб. Кидаго рачӀула, цого чагӀи рукӀула жамагӀатазде, цинги Рамазан муцӀ лъугӀидал. Рамазан муцӀалъ батӀа-батӀиял чи рихьараб маха дунго цо батӀияб хӀукуматалде щварав чи гӀадин вукӀун. Рамазан муцӀ букӀизе кколаро машгиталде рачӀизе. Рамазан муцӀалъ батӀияб какахӀулев будунас цогидаб маха батӀияб какахӀулев «ХӀайя гӀала салат» букӀули? БукӀулар, жаваб гьаби, кӀиялъулъго цо куцалъ букӀине ккол. Нилъеца нилъер дарс гьаниб толев вуго. والحمد لله رب العالمين.